Welcome to today Fresh Manna. The collateral damage of sin. Romans 5:12. Na through one man sin enter this world, and death come through sin. So we must die because everybody don sin. When people hear collateral damage of sin, dem go dey think of war. Many go first think of innocent people wey dey suffer because of fight wey dem no choose or dem no start. Bible show us similar truth. Sin no dey ever be private thing. Disobedience no dey hide for only one person life. Like ripple for water, the choice of one person fit bring pain, loss, and confusion to many others. From Bible side, collateral damage na the kind suffering or consequence wey fall on other people because of another person sin, stubbornness, or unbelief. You fit see am for tears of husband or wife wey secret don wound, for struggle of children wey dey live inside situation because of papa and mama choices, or for hardship of one nation under wicked leadership. Scripture no dey hide this reality at all at all. Instead, e dey show us say our lives dey connected and our decisions, whether holy or sinful, get impact. One Bible example na Achan for Joshua 7:1-12. God tell Israel make dem no take anything from Jericho, but Achan secretly disobey. When Israel go fight Ai, dem lose badly. Even though na only one man sin, God still say Israel don sin, because the sin of one person affect many people destiny. Achan hidden rebellion bring national consequence. Another serious example na for 2 Samuel 24:10-17, where David, because of pride, order census for Israel. Even after he repent, plague kill about 70,000 men for that land. David come cry, "Na me sin, but wetin these sheep dem do?" That cry na picture of collateral damage. Leader sin, but na people suffer. Im private pride turn to public pain. Bible also show collateral damage inside family. For Genesis 16, Abraham and Sarai try to help God promise with Hagar matter. Their impatience give birth to jealousy, rejection, and generational wahala. Ishmael no beg to enter that plan o, but im grow inside the aftermath of their choices. Likewise, for 1 Samuel 2:4, Eli refuse to discipline im stubborn sons dem. Im passive leadership open door to national defeat, death of himself and im children, and fall of im own house. Weak spiritual leadership dey produce wide destruction. For root of all spiritual collateral damage, you go see Adam disobedience. Through one man, sin and death enter this world. Today, human beings dey live inside fallout of that first rebellion. Broken relationship, body wey dey decay, injustice, and creation wey dey groan. Yet, even for there, scripture still give us hope. If sin fit spread through one man, how much more grace wey fit overflow through obedience of Jesus Christ? This one show deep truth. Even though sin dey cause collateral damage, grace dey create collateral blessing. Romans 5:20 say, "Where sin abound, grace abound much more." Joseph brothers dem sell am into slavery, but God turn their evil to salvation for nations. Pharaoh hard heart bring plague on Egypt, but that same crisis na im become stage for Israel deliverance and revelation of God power. Wetin this one mean for us today? First, we must reject the lie wey say, "My sin na only my business." Since secret sin dey preach silent sermon for house o. Bitterness wey dey shape spiritual atmosphere of children. Compromise for leader life wey dey train generation either for integrity or for rebellion. Sin always dey pass wetin we plan. Secondly, God call us to break cycles, not to continue am. For Ezekiel 18, God make am clear say pikin wey choose righteousness no must follow im papa iniquity. Inside Christ, we fit say the collateral damage stop with me. Through repentance, obedience, and surrender, we fit cut generational patterns and give birth to generational blessings. Lastly, God dey invite us to become carriers of healing, not be carriers of harm. Just as Achan disobedience bring defeat, Abraham disobedience bring blessing to all families of the earth. Your obedience today, your purity, forgiveness, humility, sacrifice fit create ripple of blessing wey go touch generations to come. Collateral damage na warning and comfort at the same time. E warn us say our choice is heavy and hidden sin no dey ever dey truly hidden. But e also comfort us say God dey see every innocent sufferer. E dey step inside ruins wey human choice create, and e dey rebuild, restore, and raise back wetin don scatter. So make you think about am. Which one you stand on? Collateral damage or collateral blessing? Make you come think of this reflection question. Why I don believe the lie say na only me my sin concern, even though my choice dey wound other people? Which generation or cultural pattern I don continue without knowing, instead to allow God use me to break am? Where I don see God grace enter the collateral damage of my family, and how e dey call me now to become instrument of healing to others? Make your prayer come be, Lord God, show me mercy. Forgive every sin wey don wound others through my words, action, or weakness. Heal every hidden hurt, restore wetin don break, and make my life become source of blessing in Jesus' name. Amen. We dey invite una to prayerfully consider partner with us to continue to spread the gospel and touch more lives. You fit support us by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MV4. For WhatsApp na Fresh Manna channel. For Blogger na freshmanna.com. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make real difference. Together, we fit impact lives for the kingdom of God. We appreciate your generosity and your support. Una do.